Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Lotovi village te. Aru etu khub bota aro Lotovi la main road plaster pra second plot. Etu bamboo par hoise koile toh etu first plot ase. Toh etu toh second plot. Etu bi biki jaise aro etia jai kena sida 14 feet rasta dise enka kuri kena tate Angami Sema mix lotha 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 kini loise na. Toh etia tinta charta pasta plot available ase etia. Ini kobi pasta plot nishina ase etia available na. Hoile bi sob manu dangor dangor size kinibole napare etu karne etu ami khan minimum 5000 square feet bikabo minimum na. Aru rasta bi dibo upai nai. To poila bulk pra bikai thakise, to bulk tu manu sob manu afford kori napare tu na. To etu tu second plot di main highway para. Etu highway tu etu khub uto jala rasta etu ase. Aru etia olop adha kilometer jaise koile, half kilometer jaise koile tu khub uto town ponchi jabo. Aru khub uto town ponchi gole tu Federal Bank, police station sob pai ase. Etu ase rasta tu. Gari bi aha ja kuri ase de, sai lebi. Gari etu aha ja kuri ase na, main plaster road ase. Apni khan gari dikhi ase na, etu ase main plaster road. Tu etu ase. Tu mati apni khan ke bikabole thaka tu etu side te bikabo de. Etu tak tu lotha para loise, etu tu ekjon police manu para loise, Sema manu. Aru etia available thaka tu etu portion te available ase. Etia 8 lakhs la ase. Etia apni ki size lage ase di dibo, age te bi pai jabo na. To pasta, choita, satta plot ni ulai jabo. Aru jodi apni khan 100 by 100 lobo koile bi di dibo, hoile bi minimum 5000 square feet tu lobo lagibo, upai nai. To etu tu apni khan ke reasonable pa ekdom sosta para 70 rupees per square feet de. To apni jodi poisa thaki kena pura lobo koile bi, juntu bika nai pura lobo koile bi, kam se kam ete 3 bigha nishina thakibo, 3 bigha na. Ajikali chawal khan bi government para dia tu fortified rice koi kena original rice nade, duplicate de na. To ajikali organic, organic khabole mon ase koile tu pani kheti kinibi, aru commercial type bi banabole paribo. Kile man ete khub uto ADC ahise koile, etia extension ahise koile by chance etu sob red pata te gusi jabo. Etu Lotovi village te ase de. To apni khan ke 70 rupees per square feet pa dibo minimum de. To etu to ami la sati ekjon pa kinse na. To sob sati khan pa kinse. Ekjon to duita advocate ase. To ete iman tak kinse. To ete available thaka tu etu portion pa etu tak aru back side te olop available ase. To pasta choita plot available ase de. To minimum apni khan 5000 square feet kinibo lagibo. To 3,50,000 ulai de. To kina din te pata bi banai kena di dibo, kagos bi thik thak banai kena dibo, satisfy para bi satisfy para apni khan bohibole pabo. To apni khan minimum 100 by 50 tu lobo lagibo, 5000 square feet. Kile man ekta side te 100 dibo, enka kurise koile tu 50 feet tu lobo lagibo. Duita ase. 100 by 50 feet minimum lobo lagibo de. To 3,50,000 ulai, 70 rupees kurile na. To etu ekta ase. Aro jetia upland lobo koile tate 100 by 100 ekta ulai jabo, etu bi, etu tu 90 rupees pa dibo upland tu. Duita ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Four lane pra etu jaga te punchibole around 6 kilometer kobi. Four lane pra na. 5 and half ase hoile bi 6 kilometer kobi. Gari to aha ja kura ase. Etu main plaster rasta ase de. To ami khan rasta enka kurina pura dia ase. Tate post lagai dise, etu lotha khan pra, sati pra. Enka kurina aro etu kinise koile tu, etu te ami khan ekta rasta di dibo upai nai. To apni khan kina manu la labh hobo, rasta bishi dia ase na. To apni khan interested thakile tu, Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu nishina alag alag budget apni khan eni sabole mon ase koile na, ami khan ke anytime contact kuribole paribo. Aru bhal bhal mati, bhal bhal plot khan bishi ase, apni khan ke bhal bhal dibo. Aru genuine genuine mati na, eku aram para relax para. Aru etu tu kini kena rakhibi na. Aru jete apni khan 3,50,000 tu iman bishi poisa bi nohoi. To kini kena rakhibi, bank te rakhi thaka to kini kena rakhibi. Eni bi etu area tu dam bishi ase. Eni bi eni urgent thaka para sosta para bikai dia ase etu. To alag jaga te jaise koile etu khan 80, 90 enka ja ase na. Aru etu bi second plot te manu khan eman nabikai. To etu sosta para dia ase. Sosta para dia de kini lobi, Lothabi village. Four lane para ite punchibole ni 6 kilometer kobi na. To ene 10 minute te ni punchai, plaster rasta ase ni bi, itu bamboo te. To Naga business and solution contact kuribi. Itu nishina alag alag budget sabo koile ami khan la YouTube channel te jabi. Video bishi ase na. To tate apni khan choose kuri kena apni khan la poson hisab te ini sabole paribo koi kena itu bi ekta dal di ase de. To aro apni khan video bishi ase sabole alsi lagi koile to time nai koile to ami khan ke YouTube, WhatsApp te text kuri dibi, ami iman budget la lagi ase koi kena ami ke text kuri dile apni khan ke WhatsApp pra YouTube te ki thakibo ini download kuri kena apni khan ke pathai dibo. Ajikali ki kuribo upai nai, pani giri ase jasa. Ete para jabo lagibo. To thank you so much, Naga Business and Solution de. Etu Lothabi village te ase de.